Jadi sada video si ngatakenca sipat marga Tarigan. Jadi, api videona enda ya, si tonton. Sugiken dua nina, e me si pertama. Pasti beru kai si pertama e. Si pertama nina, menurut kena, gua kin marga Mama Tiga enda e. Si pertama nina, menurut kena, gua ya Mama Tigan. Si jelas kali ya, PHP. Nander. Si paling jelas, penebu-nebu. Aduh. Gua kap. Tarigan tanpa ridi ganteng. Nander. Gue sa janjinya, api anomali. Oh. Gue sa janjinya, api anomali. Oh. Janjina si pertama nina PHP, pemberi harapan palsu. Kenapa pemberi harapan palsu? Mungkin la jodoh ri. Meban nggit nge kam. Lang dalam nggit me labo. Penibu-nibu ini, gua kin penibu-nibu kami Tarigan ini. Nah, si petelu kan si paling lucu. Jadi dia setengah. Oh. Barenda sangar sada, Mama Tigan, Mama Tigan nih. Aku tidak bisa hidup tanpamu. Gundari canggu siranga setengah nih. Bukai kami nomor telu. Si empat kan. Tarigan tanpa ridi ganteng. Tanpa ridi nina ganteng. Lang aku bilang abu ridi. Kam lah nilai sama bage. Si pelimaken. Mbue sa janjina api anomali. Gua mbue ngenik 1000 ah. Mbue si gua kin janjina ya. Janji-janji kai kin si maka enggo piah mali, mbue sa. Labo mbue sa janji. Kena kin si nguda-nguda e megeken janji meriah ukur kaina. Tapi labo kena bage marga Tarigan. Kenalah si nilaisa. Jadi video enda, biasana kalak sekalak, dua kalak, enda lima kalak si erkomentar. Tanggung kap ban kena, ban kena me sada kuta, me malem ukur kena. Oi. Jadi, ula lupa, ula pagi tokohindu kami marga Tarigan enda, kang pagi perbulangen dua ari. Oi, pecat-pecat dulu je, pagi Mama Tigan, Mama Tigan nih. Aku tak bisa hidup tanpamu nih, duka. Oi. Ya, videonya cukup menghibur ya, menghibur, tapi mau katakan dulu sifat-sifat kami marga Tarigan ini. Tapi labo kena bage.